Anai lăng anai, ak anai, mơi tŭ sang anai. Ta tuet ruh anai. Lăng anai sang anai, arăng ngă ƀơi sang ta anai, Yêsu ngă ƀơi sang hiam, plei hiam. Lăng anai wă, gih ƀuh anai. Ha dŏ sang hiam dŏ, dŏ sang hiam dŏ anai. Anai lăng anai. Ĕp lăng anai, mơi dŏ čar Phần Lan anai. Ta hin, hmâo xe anai mơ̆n, hmâo sang dŏ mơ̆n, hmâo xe huă mơ̆n. Ĕp wă anai. Sang anai. Anai lăng sang anai, lăn anai, lăn hiam. Mơi dŏ ƀơi thành phố Oulu anai. Ĕp anai, lăng anai. Hrơi brơi lĕ tuet, hrơi anai lĕ tuet mơ̆n. Ka lu ôh tuet anai, lăng anai. Anai lap anai ƀơi găt dêh anai, ƀơi anai. Ñu hmâo anŏ, đah mơi mah ñu ƀơi. Mơi dŏ ƀơi rơhe dêh. Rĭm hrơi juh ñu nao ƀơi rơhe dêh, kơtiăk ƀơi. Dêh anai lu dêh anai. Anŭn ƀơi hmâo đah mơi Phần Lan soh dêh yơh. Ñu hŏng mơak. Ƀing xã hội, djru nao ñu prăk. Hmâo jên, ñu čăm mih. Hiam anai, lăng anai. Anai sang anai, anai sang ƀơi lĕ Yêsu dŏ plei, pô adai dih ta ngă sang hiam kơ ta. Lăng sang. Sang lông glok anai, anai sang ƀơi hin, hla ta ƀơi dŏ anai. Anai sang anai, anai ƀơi anai. Ĕp anai. Anai sang anai, anai. Dŏ lĕ rai, rai, rai dŏ. Anai ƀơi anai. Ơi, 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 ơi. Lăng anai, anai. Mơi anai ngă klăm klăp mơi anai, dua mông ta anai. Mơ̆ng krah. Mơ̆ng krah ƀơi anai anai, mơi anai. Mơ̆n mơ̆t yơh anai, anai lăng anai. Lăng phui brơi, phui hep, thâo nao ta phui hep. Anai, anai. Dêh anŏ tam săk dêh. Anai brơi săk. Hmâo ôh anai brơi săk, ta tuh pô ta črŏk prăk gĕt, tuh pô ta đĕ pô ta. Săk hmâo lĕ brơi hrup ta pơ Việt Nam ôh, hrơi anŏ pô brơi săk ñu tuh ta săk anai ƀiă ôh, ta črŏk ñu ƀăng ta anŭn anai. Anŭn ñu biă ih săk, săk ta tuh pơ xe ta yơh. Anai, anai phui hep. Lăng anai. Dŏ anai ang oi. Ƀuh wơ̆t. Anai wơ̆t adai ƀuăt ƀơi ta Jrai ta, hlơi đaŏ adai ñu, adai brơi brơi hiam, adai ñu. Hlơi hăn rai pơ plei hiam adai ñu ƀu puh prĕ ta ôh, hăn brơi ta dŏ nanao. Anai, anai, ƀuh anai, tam săk anai. Phui anai soi, anai phui hep, ƀu dưi nao ôh, anai, dêh, dêh, črui. Dêh anai. Lăng dêh. Ôi. Kah đơi pui anai. Kah đơi pui anai, hiam anai ngă. Ôi, ôi. Čang ôh, truh tui anai. Hah. Sinulla on frozen hiukset, mutta minä vilaan sen nyt. Ha, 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 ha. Gĕt ngă ha, ha, ha. Tai anai. Anai yơh tai yơh, anai biă phui čăt yơh, phui anai ta dưi nao, phui anai ta ngă anai ta nao yơh. Anai, anai ƀôn năng brơi săk anai. Ƀơi ƀôn săk, ƀơi săk. Săk anai răp, kran. Răp ƀơi săk anai. Kơ lĕ tih, kơ lĕ kơ tŭ, năng, năng. Anai răp brơi anai. Tŏ, tŏ, tŏ. Thâo đơi, đơi, pui anai. Anai, xe mơ̆ng dêh rai, mơ̆ng xe anai nao. Anai, phơi mơnot, ƀu hăn phơi greng. Kơ nao yơh ta. Anai hmâo phơi greng hrăm ƀăk, ƀăk mĕč deh ta. Hrăm ƀăk mĕč deh. Dŏ mĕ hrăm ƀăk mĕč deh anai lĕ. Hơbô beh čăk. Hơbô beh hă? Hơbô dua. Kơ đu anŭn ƀing anŭn. Ƀing anŭn ta thi anŭn kơ anŭn ñă brơi anŭn thê ta. Tơnap hă? Huai hă? Ta kiăng hrăm huai. Ta lah hrăm, anŭn ta kơ lĕ čang ƀing anŭn. Bơni lu. Anai. Lah anai ngă pơ anai. Arăng thuê ta anai deh. Arăng thuê ngă lat ngă hơget hiam. Pơtă arăng thuê. Ta anai deh anai. Seh hơnda hơget anai. Ƀu hmâo lat hiam ôh. Pơtă deh. Anai lat hiam. Čeh hiam. Mơnuih pơgrŏng pơtŏ mơnuih hin, mơnuih hin pơtŏ mơnuih grŏng. Ƀing ta ƀing pơgrŏng ñu hmâo čeh phrâo. Čeh aka, aka anai, čeh hrâo đek. Ƀing ta hin anai, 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 anŭn, ñu arăng anai hơ̆ thŭn, dua thŭn, anai ta. Mai hơget ôh ta hiam đôč, ta anai, hrup anŭn čeh phrâo pơtă đôč. Ñu lăng anŭn kilômet ñu dŏ hiam, dŏ hơget. Pơtă lĕ anai čeh, anai deh, ƀu hmâo kilômet ta, kơ hơget yơh kilômet apa pơtă lĕ. Anai. Anai jak pô kruh pô anih anŭn, tŏp pơla anai. Wĭ prŏng čak, dŏ sang phrâo dŏ. Anăm dih dŏ, pô anŭn pô li wă li kăng kaih. Anai dŏ pô tŏp pơla dơ̆ng, sang jai ak, jai ak ngă phrâo anai, anai. Ơi. Deh. Kơmă anŭn ngă deh ƀôn anai. Đing bot, đing bot điêt anŭn. Sang ngă, mă ngă điêt anai, mă ñu anŭn ngă điêt ƀu deh. Đing bot hơđăp. Anŭn ngă điêt, điêt, điêt. Pŏk. Deh, kơmă ngă điêt. Anai weh anai yơh. Anai yơh kơmă ngă điêt. Prŏk mơgŏl anai, anŭn đing bot. Anai, anai sang hră, anai sang hră anŭn muai hrăm. Anai. Anai, ơi, ơi, ơi. Čeh anai ak. Ƀuh anai. Krăp ƀing gih rơpơi mơ̆ eh. Ră plei hiam Ơi Adai eh. Rơpơi, rơpơi biă wă, anăm pĭt đơi ôh. Jŏk dơi. Anai, anai. Čem kruh pơ sang yơh, čem kruh sang yơh. Dŏ hrâo anai. Biă anai, anai. Anai kruh tŏp pơla yơh anai. Wow. Anŭn. Pô anai, anai, deh ƀĭt anai, deh ƀĭt anai, anai sang anai anai, dŏ sang anai anai, pô anai. Sang anai, ôi, ôi. Hiam biă mă anai. Yêsu dŏ plei hiam Ơi Adai dih, ñu ngă sang hiam kơ ta, lăng tăm dŏ, lăng tăm hăt. Ñu ƀu kơmang, hrup pơtă dih. Pơ anai ih dŏ ƀơi thành phố dưi soh, ih dŏ ƀơi quê, ƀơi plơi ñu brơi soh. Anai, sang anai. Ôi, ôi. Wow. Anai, anai, mĭ ơi. Djă kruh. Djă kruh pơ anai pơ. Wow. Anŭn wă. Anai kruh sang yơh. Amat tih laih anai, anai kruh sang. Kơn, kơn, sang kơ dih, kơn, kơn, dŭn lĕ. You need some water. Alin, ay, mana. Yang. Mana maga kat tu, bro? Năng, năng, hơi, năng, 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 kâo mă năng. Bro. Ta năng mơ̆n anai. Ơ, khi năng rêu anai samơ̆ năng. Anai kơ sang mơ̆n anai. Anai dŭn glaĭ anai, dŭn glaĭ dêh anai, anai dŭn glaĭ dêh. Anai, dŭn glaĭ. Rơgơi mơ̆n anai, lap anai, dŭn glaĭ dêh anai thâo, mơ̆ng ngă thâo. Anai, ƀuh anai. Rŏh pơ sang anai yơh. Rŏh yơh. Tŏp. Jŏk yơh. Anai. Biă mơ̆ng dêh mơ̆ yơh. Anai, biă mơ̆ng dêh, phla, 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 dêh, dêh, mă lap, dêh. Anai, mă, anai, dêh, ană, anai. Anai, dêh, anai. Anai, čang, anai, ană ngui, ƀing čơđai, ƀing muai, ngui, anai, ƀuh anai. Hmâo čang, hmâo ană ngui, hmâo ană yôt, gơ̆ đai đu, anai. Anai, mŏk, anai, dŭ čang, anai. Anai, mŏk, anai, ƀuh, anai. Ƀuh, anai, čang, hmâo mŏk. Anai, ƀuh anai. Klâo čô đa, đa rơkơi, rơkơi dăp, dăp. Dŭ čang anai, ƀăng ghê anai. Anai, anai. Tô đa anai. Tô đa anai, ƀăng ghê anai. Anai, čang anai. Anai, čang dŏ anai. Anai, ƀơi anai, anai, pră tă. Ơ. Gơ̆ rai dŭ čang anai. Ơi. Ang dŏ čang anai. Ơi, gra soh anŭn anai, gĭt hiăp anai, ngă hiư̆m. Ơi, čang anai ak wơi. Bơ. Ngă dê brơi wơi. Ơi. Pô pô. Anai hŏ, dŏ hiam kơ. Bye.